Teravama kanad, need on maailma kõige üks väiksemaid kanatõugusid. Ja need on täiskasvanud kanad, nemad suuremaks ei kasvagi. Nemad ongi sellised kuked, meil kirevad juba on uhked, sellised, see must kuk ja siis see kirju seal, see suure, need on 8 kuked. Ja siis kolm on kanad. Ja nad pärit on Malaisiast ja nad on olnud siis sultanite lemmikloomad juba mingi 17. sajandil. Et neid peetakse hästi palju, näiteks ka Saksamaal ja Prantsusmaal on ta kodus täiesti puuris, nagu teil Amster või mingi merisiga on, peetakse puuris, jah, nagu papagoid, et on need puuris, et nad on nii pisikesed ja neid on lihtne hooldada ja siis praegu meil on nad ka nagu moodi läinud lemmikloomana, veel vist, mitte nii palju, aga maal neid on ikka päris paljudel tegelikult. Lihtsalt ei suuda vist enda uskud oma silmi ja nad jäävad tema sammub sealt võidumehena nagu välja. Et siis nad on hästi toredad, lasevad ennast külle võtta, kust Napoleon kipub nukaga lõõma. Ja seal on tule kanal. Hästi vahvas ja lihtsalt. Ja siis nukast on veel temast nagu kanast suurem. Ja siis kui ta läheb, siis tõesti on see paksuke ja vastu üks, see paksuke värva püksine Need mustad ja siis ühed, mis meil väljas on, need me võtsime kevadel ise 12 kana. Nad on, ei ole mingi tõugu, aga ilmselt on osadest kõda segu sees, sest neil on kasvaksed karvapüksid. Ja need pruunid andis üks töökaasa mulle, kes oli seda muud linna, et nad jäid üle, nii et need on, need toodavad meil munevi. Aga munev on väga ilusad, enne just korjasin, et eri värvid, sellised suured poemunad, osad on tumedad toas, on mul ka hästi, osad on täitsa nagu šokolaadi munad tumepruunid. Need on need pruunide omad. Seda tahavad ka hästi suhelda, nii et kui sa aia lahti teed ja siis kuskil ka ise õues oled, siis nad jooksevad kõik kohale ja vaatavad, mis sa meil annad. Nii et kui te tahate, siis me võime neid eri pakkuda natuke õues. Aga vaatame nüüd, et tipu läheb kanale selga. See on mitmendat korda, täna kava vaatsin kanapõndid ja tipu on ta selja. Nane peab küllaltki rahulikult ootama, et ta sinu juurde tuleb midagi enne. Ei õnnestu. Päikse käes on rohelised täitsa sellised. Ühte tahaks omale võtta. Ühte tahaks omale võtta. Ma tahaks seda tuleb siia. Saba. Saba või kana, kumba sa nüüd endale tahtsid võtta? Saba. Sulge. Ta niimoodi nad ära. Üks kana on päris kiire. Sa tahad proovida, proovida. Võtta tagant. Aga kahe ei, mitte nii. Tagant, nii nagu minul. Üks kana teed päris kiireid liigutusi. Üks käsi jalga talle. Kipudel, jah. Nii, jõrnad on nii suured, et lihtsalt jalgad on enam pole vaja, aga tiibadest. Ja nemad on siis pärit, need valgesed kaasanud on pärit Taiwani saartelt. Ja nad on looduses, on nad täiesti ohustatud liiks, et nad on väljasuremus, kuna neid püütakse nii palju ja vist ka need kohalikud söövad neid. Et siis on jäänud need kasvandustesse alles, et on nagu hästi arutane lind tegelikult. Tule! Ta looduses mingi nii, et isad sinu kõik. Ja tal on jah, mis ma avastasin, et tal on väga tore muni juhu, sinimus valge saba. Kõikisid või? Ei suure täitsa. Siidi kana töökõi, et kas on saavutada? Väike muu. Ta tahavad mingit väga sooja ruumi või midagi. Tegelikult üldse ei taha, et... Nüüd on... See väike kana on käinud. Ja see, nemad on ka nüüd juba täiskasvanud, et see kana hakkas meil umbes siin nädalaga tagasi munema, nii et me oleme saanud juba 4 väikest muna siis. Ma pärast näitan ka, kui suur siis see nende muna on, aga... See on teisi linde ka. Jah, pärast lähme vaatame edasi. Et aga nemad on täpselt samamoodi Hiinas. Hiinas ka juba väga ammusel ajal on ja täpselt samamoodi lemmikloomadena neid peeti ja neil on väga vahvad suled, nad on hästi pehmed, nagu suge karv oleks hoopid. Aga ta kõri ei ole.
And then it's your turn. Oh, oh, oh. Oh, yeah, fine, come on. Mä oon syksy, mä oon tämän tämän puhuun, että kyllä jääkää. Mikä mä oon niin ilus muodossa. Kukki teille on nahas, kun sä silmää. Se on drakko mun tässä. Tämä nimi on Musti. Mustiikkaa. Kanat ei olekin niin hullu. En arvasin. Oo, vaatte tällainen leen. Se on todella tippuja. Nagu te ennem nägite, seal laudal olid osad täitsa valged. Ja see on siis siidikanamuna. Ja ta on hästi suured, et nii ma pean siia poe karbi sisse panen, sest tihti peale see karp ei lähe kinni, näete. Sest see muna on nii palju suurem tavalisest. Lasse suur kana haug ära. Eleri ühelt loosist võitis, siit muna on seest välja võetud. Aga Jaana linn siis muneb selliseid mune. Ja meil tegelikult siin kõrval külas täitsa elab. Aga mingisugused on, mis on Maximast ostsin. Tõru see täiesti hele. Nagu noh... Kõigile meeldib jõudatud. See oli ka selle kõrval. Väga ilus. Kõrval jõudis on uuesti ja kaadilus. Topi pois. Ei topi ava sina, mida? Topi saab ikka lähivõttu. Ei, nii sõbra just tegelikult praegu.